Halo permisa, selamat pagi. Halo guys, selamat pagi. Oke, hari ini bukan selamat petang ya. Lagipun suasana tempat bukan di dapur, sekarang di dalam kereta, di dalam mobil. Berbeza sedikit, ada spesial. Oke, video saya pagi ini adalah untuk berkongsi bagaimana cara untuk mendapatkan driving license di Malaysia asing, seperti saya Indonesia berkahwin di Malaysia, itu namanya istri kepada warga negara. Okay, bagaimana cara mendapat lesen dia? Hari ini saya akan berkongsi tips saya. Saya ambil lesen ni pada tahun 2015, baru je kan. Sekarang tahun 2020, sudah 5 tahun ambil lesen. Saya nikah tahun 2011. Jadi saya lambat 4 tahun baru ambil lesen. Sebab saya dengar orang cakap ambil lesen harus kursus selama 6 jam. Saya dengar 6 jam kursus. Jadi saya terhambat ambil lesen. Oleh kerana saya pikir ini tidak boleh tunggu lagi. Mau tidak mau saya harus juga kursus 6 jam. Ternyata kursus selama 6 jam itu tidaklah sesusah yang saya bayangkan ya guys. Dia tidak seperti yang saya bayangkan. Tidak seboring, sebosan yang saya bayangkan. Ternyata kursus selama 6 jam itu sangat mengembirakan. Sebab saya tak ada sound untuk jaga anak kan. Jadi waktu saya lebih freedom. Jadi saya rasa okey lah 6 jam. Dia akan kursus selama 3 jam dulu. Lepas tu kita akan break, rehat untuk lunch, makan tengah hari, dan kita akan continue 3 jam lagi. Jadi ianya selama 6 jam. Okey guys, itu dia. Itu tips dari saya. Jika kamu dengar orang kata saya harus praktek 6 jam, dengar dia ceramah 6 jam, itu membosankan, itu lama sekali. Tidak guys, kamu pergi, kamu akan rasa enjoy dengan ceramah-ceramah cikgu. Sebab cikgu akan berjenaka untuk menghibur kita. Dia faham, cikgu faham selama 6 jam dengar dia berceramah itu adalah satu hal yang membosankan. Tapi tips untuk kita tidak merasa bosan atau boring selama 6 jam itu guys, kita fokus apa yang cikgu cakap. Kita fokus apa yang cikgu ajar. Seperti cikgu akan ajar hal-hal yang penting atau hal-hal yang sepertinya berjenaka. Dia kadang-kadang dia harus berjenaka untuk menghiburkan kita. Dan satu pesan cikgu yang saya ingat sampai detik ini, walaupun sudah 5 tahun, tapi apa yang cikgu ajar itu masih fresh di minda saya. Dia kata, kalau kamu tengok orang kecelakaan, kamu nampak orang tu dah terbaring di tepi jalan, please jangan pandang dekat muka dia, kamu akan trauma. Jadi saya pikir iya ya, kadang kita kalau terus dread away untuk tengok muka, memang kita akan trauma. Cikgu kata trauma tu akan mungkin seminggu dan seminggu ke atas. Setelah saya dapat driving license berapa tahun, dalam 2 tahun saya punya itu P sudah habis, lesen P sudah habis, saya sudah ambil lesen D. Saya memandu pun sudah okey lah, sebab setiap hari bawa kereta pergi mana-mana, sudah tidak harapkan suami pandai. Saya tengok orang kecelakaan, seorang makcik-makcik. Saya ingat pesan cikgu, kalau kecelakaan berusaha cari di mana kaki dia. Kita tengok dari kaki. Saya tengok dari kaki naik ke muka. Lutut anti itu dia punya tulang dia sudah terkeluar guys. Itu saya rasa orang langgar, dia orang tutup selari. Dia punya sini terhentuk sikit. Dan kenyataan dia, walaupun saya nampak, tapi saya tidak rasa itu trauma. Dan saya nampak
kecelakaan yang lain-lain lagi guys. Pun seperti itu, saya berusaha untuk cari di mana kaki orang tuh. Bila saya nampak di mana kaki dia, saya akan tengok dari kaki dulu lah. Biasakan kita kalau tengah driving, baik kita driving ataupun kita di sebelah pemandu ataupun duduk di belakang passenger, kita normal kan kalau kita tengok ada apa, kita pergi tengok. Kalau kita tengok dari muka dulu guys, otomatis kita akan trauma. Oke, itu tips untuk trauma ya. Tips untuk bagaimana cara untuk mengambil driving lesson bagi yang bukan warga negara Malaysia. Cara dia mudah saja guys. Mula-mula jika kita ada kenal cikgu yang mengajar memandu, kita terus berkontak dengan cikgu tersebut. Tapi jika kita tidak tahu, tidak kenal dengan cikgu-cikgu yang mengajar memandu, kita terus pergilah ke tempat untuk mengajar memandu. Setiap tempat nama tak sama kan. Kalau di Seremban ada Inmaju, ada RDS, ada apa lagi? Yang saya tahu hanya ada 3. Kita pergi, kita daftar, dia ada satu counter, kita pergi tanyalah, janganlah malu-malu guys. Kita kena pergi guna mulut yang Tuhan bagi, kita pergi tanyakan orang apa yang kita perlu buat dan di mana kita perlu berurusan. Mereka akan tunjuk. Mula-mula kita pergi daftar. Lepas daftar, nanti dia tanya, sudah dapat cikgu? Sebab hari itu saya sudah dapat cikgu, kawan yang perkenalkan cikgu perempuan. Jika belum dapat cikgu, dia akan tunjuk di mana kita bisa dapat cikgu untuk mengajar kita. Sebab dekat luar tu banyak cikgu yang mengajar. Dan kos pengajaran cikgu tidak samalah. Dan sebab saya terus dapat cikgu guys, jadi ada hal-hal yang saya tidak perlu pergi buat. Cikgu saya yang buat. Saya pun tidak ada bayar kos yang lebih dari yang sepatutnya lah. Cikgu saya sangat baik. Saya jumpa cikgu yang baik. Tapi sudah lupa apa nama cikgu tu. Okey. Kita pergi daftar. Masa daftar tu sediakan foto step nikah, foto step surat kahwin maksudnya. Saya lupa bawa foto step atau bawa yang ori. Better kamu bawa dua-dua. Terus foto step kamu punya visa, foto step IC suami, kamu bawa tu semua. Nanti kalau dia minta apa-apa, tidak perlu kamu kalang kabut lagi kan. Daripada kamu apapun tak bawa, nanti kamu pergi, kamu balik lagi. Susah itu guys. Okey. Kita sediakan duit juga ya guys. Jangan lupa. Saya tidak tahu sekarang harga dia berapa. Waktu saya uang pendaftaran 280 guys. Nanti dia bagi free satu buku tebal ya guys, buku panduan undang-undang memandu. Di sana ada contoh-contoh, dia ada soalan, terus ada jawaban. Sebab nanti setelah kita daftar, setelah kita pergi dengar ceramah, kita akan kita akan pergi untuk buat tes komputer. Tes komputer ini guys, kita paling penting yang di bagian soalan yang bagian depan itu guys, kalau boleh kita jangan salah. Sebab itu tes warna. Jika tes warna kita gagal, kita akan dikasih surat untuk pergi ke klinik kesihatan untuk buat cek mata. Kita akan tes mata kita. Sebab dia takut kita buta warna. Buta warna ni bawa kereta untuk memandu itu sangat berbahaya guys. Jadi mereka akan pastikan bahwa kamu tidak buta warna. Kalau boleh jangan pilih, jangan gagal. Harus berusaha untuk mendapatkan tes-tes yang sebelum tu harus berjaya. Keseluruhan markah layak adalah 41.
Jadi kita harus berusaha. Oke, seperti itu saja guys. Selepas kita buat ujian komputer, kita akan mendapat lesen L. Setelah kita mendapat lesen L, barulah cikgu akan ajar kita bagaimana kita mengetahui apa yang ada di dalam, di depan, di bonet depan, apa yang ada di bonet belakang, ada seperti mana kita harus cek tayar, kita pastikan keselamatan keliling kereta. Cikgu akan ajar itu. Selepas cikgu akan ajar itu, kita pastikan air reduction ada dan air wiper ada. Cikgu pastikan kita harus cek semua apa-apa yang diperlukan itu harus baik, baru kita boleh belajar memandu. Setelah kita belajar, sudah siap semua itu guys, cikgu besar itu sudah berapa waktu yang akan datang ya. Cikgu besar akan tes kita. Dia sebelum JPJ tes, cikgu besar akan tes kita untuk bagi markah. Jika markah kita okey, kata cikgu besar kata okey, dia sudah boleh okey, maka kita akan daftar untuk tes JPJ. Bila kita sudah tes JPJ, jika kita gagal guys, kita harus tes ulang. Jika kita berjaya, okey, tahniah untuk kamu dan tahniah. Itu tahniah lah. Jika kita sudah berjaya, kita pergi untuk ke JPJ lagi, pergi ke pejabat JPJ ya untuk daftar lesen P. Okey, sekian, terima kasih guys. Semasa kamu dapat lesen P itu selama 2 tahun, boleh-boleh kamu bawalah kereta dengan elok-elok. Pastikan kamu tidak menyalahkan apa-apa undang-undang. Okey. Selepas dapat lesen P 2 tahun, kamu akan tukar kepada lesen biasa, lesen D. Sebab saya ambil lesen D kan, jadi saya tukar kepada lesen D. Nah guys, jika kamu yang belum pernah bawa kendaraan, masa untuk ambil undang-undang itu pun juga penting. Kamu semasa naik kendaraan, baik kamu jadi penumpang ataupun, yang penting sebab kamu tidak ada lesen kan, kamu belum memandu, pastikan kamu tengok macam mana pemandu itu, bagaimana yang membawa kendaraan itu dia memandu. Kamu tengok selok belok dia jalan, kamu tengok tanda-tanda papan tanda itu, apa petunjuk-petunjuk, kamu pastikan itu guys. Sebab sebelum saya pergi daftar untuk mengambil lesen, driving lesson, saya ikut suami kan. Jadi masa suami pusing, ini tanda apa, tanda apa, ini apa yang boleh, apa yang tidak boleh, garis-garis jalan itu apa yang boleh, apa yang tidak boleh. Memang saya tidak tanya itu guys, tapi saya tengok oh ini tak boleh memotong, oh ini tak boleh ini, oh itu tak boleh itu. Jadi dari situ saya tahu guys. Dan saya waktu ambil tes komputer, saya saat ini sudah lulus. Tahniah untuk kamu. Semoga video ini bermanfaat ya guys. Jika yang salah tolong diperbaikan. Bye. Jangan lupa kamu like dan subscribe video ini untuk memastikan, dan jangan lupa guys tekan lonceng yang tring di sebelah subscribe tuh, supaya tujuannya supaya agar setiap kali saya berkongsi video-video yang bermanfaat, kamu tidak ketinggalan itu guys. Thank you guys, bye.